Salut tout le monde! Je viens de me lever. En fait, c'est mercredi matin. Je me demande si c'est de l'école parce qu'il y a un gros blizzard dehors. Il doit vanter là, je sais pas, 80 km à l'heure, peut-être plus, peut-être un petit peu moins. Bref, on voit pas à. On voit juste du blanc en fait. On voit même pas à 30 pieds, là. C'est hallucinant. Puis bref, inspiré par une collègue de l'école EQC où je travaille. Je me suis dit, crème, je vais faire un défi ce matin pour encourager les gens à aller acheter notre album sur Bandcamp. Qui, en fait, là, je veux dire, toutes les ventes qu'on va faire pendant un an, c'est notre campagne de financement. Là. On va tout donner ça à Fusion Jeunesse, l'organisme qui m'a engagé pour venir ici, à faire des activités dans le Grand Nord avec des jeunes. Dans le fond, moi je fais des activités musicales après l'école, des fois durant l'école aussi, je rentre dans les classes, je fais des percussions, mais surtout là, après aussi, je fais la chorale, je fais des cours de batterie, de guitare. Puis bref, je trouve ça super inspirant, je trouve que c'est super primordial que les jeunes fassent ça. Puis c'est quelque chose qui peut vraiment les aider en fait à vaincre leurs démons, puis surtout à venir à l'école. Des fois ça prend un petit quelque chose là. Donc, on va arrêter de parler. Je me suis mis au défi ce matin. Je vais aller passer une minute dehors dans le défi. Dans le défi. Dans le blizzard. C'est le matin. Alors, écoute, une minute dans le blizzard. Je m'essaye. Go! Oh, man. Ok, une minute.